Sanibonani babukeli be-Agribusiness Media. Gama lami nginguSinegugu Ngakamabuza. Ngingumlimi lolima kahoho eMfanjeni. Kucala kwami kulima ngiqale nga-2021. Sengina 5 years ngilima. Ngilima tibhidvo, ngilime nembila. Tibhidvo ezifana ne-butternut, matamatisi, beetroot, anyanisi, bo-green pepper. Ema-crops ngilima umbila kakhulu. Nyalo lapho sime khona simela ngilime khona i-butternut yami leng-10,000. Kule butternut yami leng-10,000 ngi-expecta i-yield lenganga 20,000 kgs. Lana nga-preparisha umhlaba ngase ngifaka ne-plastic mulch. Kule ndzawo lena il-hectare le ndzawo lengilime kuyo lo 10,000 seeds wami we-butternut. Ngafaka ne-plastic mulch. Ngacala nga-preparisha umhlaba indzawo yami. Ngafaka amanyolo, ngafaka umcuba, ngafaka lithonyela. Ngase ngibuya ngifaka i-plastic mulch, then ngase ngiyahlanyela le butternut yami. Lokho angi-inspirisha ukuthi ngilime, ukuthi ngangihledi ngasebenzi. So bekukhona umhlaba lobo ukhona la khaya. Ngacala-ke kulima bobhatata nembila, lokungadingi kuniselwa. Ngakuthengisa ngabona-ke ukuthi ayi imali ikhona ekulimeni. Ngase ngiya e-RDA kubalimisi lengithude nabo kuba buta kabanti ngede kulima. Base bayangichazela-ke ukuthi ungalima kanje kanje kanje. Ngase ngiyangena kuma-vegetables ngalima lapho khona ngikhone ukuchumana nebalimisi bakaNampoti. Ngathola i-contract ukuthi ngikhone kulima ngibasuplaye nge-produce yami lengiyilimako. Na ufuna-ke i-contract kaNampoti awumane la ufuna kusuplaya Nampoti awumane usuke ulime ucale uchumane nebalimisi bakhona kuze ukhone ukubasuplaya. Bakutshele ukuthi bona badzingeni ngaleso sikhathi ukhone kulima lokho lokudzingakele. Kuthi badzinge kona kuleso sikhathi awo. Futhi Nampoti-ke umsuplaya nge-produce le of good quality, lenhle lehlobile, awumikisi noma ngabe yini. 2024 ngikhonile kungenela Women Farmer Foundation Competition. Ngakhona kungena ku-top 10. Ngaba ku-number 5 ku-2024. Then this year 2025 ngiphindze ngayingenela i-competition ya Women Farmer. Ngakhona kuphindze ngingene ku-top 10 ngaba ngu-number 4. Lokhu ngisite kakhulu kuhlanganyela nebalingani bami lesinabo ka-Women Farmer. Sikhonile kubonisana letinye tinto etfana ukuthi nawulime lokhu basifundisa ngekuthi khona abomanyolo lekumele singabafaki nasilime lokhu, khona abomanyolo lekumele sibasebentisa nabangasetshenziswa kanjalo nemithi yekufutha bayasifundisa ukuthi lona ukusiwe ukuthi ungafutha ema-vegetables. Lokunye-ke lengikufundzile ngile innovation la ka-agriculture. Ngikhonile nje mina ukuthi 2025 ngoba ngafundzanga ngabo ShedNet. Ngakhona ukuthi 2025 ngikhone kufaka i-ShedNet yami. Lapho khona sengikhonile kulima litamatisi lami ngalivuna. Umehluko-ke lengiwubonile kule ShedNet comparing le outside field. Kuthi na ulimela phasi kwale ShedNet, le produce yakho iba protected from sangcotho, i-heat wave, naletifo akusito letihlasela kakhulu. Nalokhu futhi awufutheli frequently njengana ulime ngaphandle nalina litulu sekufuna phindze ufuthe kanti bowufuthile. Kanjalo-ke ne-harvesting period iba yinze, phindze nale quality yale produce iba ngilenhle as compared to outside le ShedNet. Nalana-ke lokunye lengikufundzile ngile plastic mulch, because le plastic mulch iyavikela ukuthi ungapheki uhlakula. Lokunye la ngaphasi kuba ne-moist, kuhlala kumandi, kuyakhona kukhula kahle letibhidvo. Lesibhidvo sami lengisifakile because akukho elangeni. Lala ngime khona ngilime khona litamatisi lami leling-3,000. Tamatisi lengilimele i-variety yalo Star 9009. Bese ngale ekugcineni ngilime Star 906. Okay.
Ekulimeni litamatisi lami-ke ngilinisela nge-drip, anginiseli ngemsele. Loko bathi kuvikela ukuthi kungabi nale wilt because umsele nawuhamba isifo lesikuleli tamatisi leli sitawukhona kufika la, more especially lokubuna kwamatamatisi. Okay, kule 3,000 wami tamatisi lona ngaspenda 15,000 kulifaka phasi, like ngathenga ama-seedlings, ngathenga abomanyolo, ngathenga amakhabeni. Phinde ngibale nale mali yekupomba lamanti from ibhohole. Lokusho ukuthi 15,000. Le imali lengi-expectile from sivuno sami. Ngim-expectile more than 25,000. Kutawuya ngalokuthi lesivuno sami ngesikhonile kuphepha kuleli tulu njengoba nyalo sesicale imvula. Ngoba la kulimeni vele ema-riski siyawathatha. Lokhu sekuqale imvula nje litamatisi asilo leli bakahle not unless ulifake phasi kwale shed net. Lapho liyavikeleka kuleli tulu nalokuthi nawufutha lo muthi uyakhona kulivikela ukuthi lingadliwa ngiledi lokatana letilidlako. Njengoba nje kulamalanga sihlaselwe yithutha yona ayisinto levikeleka malula ngoba incumbi balibalekile lokulima ngalesikhathi. Lokunye ngisebenzisana ne-permanent worker yinye efieldini yami bese ama-casuals lenginawo aba yi-4 afika nastovuna nekusita ekuhlakuleni. Lengingakusho ngingakhuthata i-youth ukuthi ingakubukeli phasi kulima, ikuthathe ukuthi kwebantu labangakafunzi. Kulima kunayo imali futhi uyachubekela phambili ngako ukhone ukutiphilisa, ukhone noma ngabe ufuna kufedarisha ama-studies akho from imali yekulima ungakhona ukuthi wende part time ufunze phinde ulime. Sifiso sami ekulimeni kwami nami ngifisile ukuthi ngingagcini ngekusupply nambodi kuphela, maybe ngigcine sengi-exporter to other countries, more especially ema-baby veg because ngiwola ngathi alula kwa-export, ngiwola ngathi adingeka ukuthi wa-export. Lokunye phinde ngithole imakethe kubo Pick n Pay, bo Shoprite, bo Boxer, lawo ma-retails lengingakhona kuthengisa kuwo. Lokunye ke ngikufisile ukuthi ngikhone kuba nama-implements ham like isigulumba ngilokhona ukuthi nangifuna kulima ngisithathe ngilime on time because lokudelezela sigulumba ukuthi kufuna uqashe kuthatha isikhathi kanti sile sigulumba sitawufika kanti somdzaka sohambile angisakhona ukuchubeka nekulima kwami sekufuna phinde ngimele kuna kwelitulu. Ngingumuntu lomusha ngingathanda ukukhuthata i-youth ukuthi cela ingakubukeli phasi kulima igadze ukuthi ifuna kucashwa noma usamele lokho kucashwa ukuthi unaleyo loko lokufunzele but kumcoka lokuthi uhle uba nako lokwendako eceleni. Ngayikhuthata i-youth ukuthi ilime itayithola imali and kulima bangakubukeli phasi ukuthi kwebantu labangakafunzi bacabanga ukuthi nawe engadzeni utawuphuma ungcolile or else ingadi yagugisana, akusiko kanjalo. Na umuntu lomusha nje kuhle ukuthi ube nento yakho ukhone kutimela ungadependeli kumuntu. Ngiyabonga agribusiness kungivakashela, asilimeni Maswati, stay tuned.